Onorár loi ekkán Mog bagir hátarnak dókabadi share gorómor. တွေ့တဲ့နေရာမှာ အရပ်သားကို သတ်တယ်။ လက်နက်နဲ့ သတ်ပြီးတော့ ထုတ်ထိတ်ကို ဝင်သွားတယ်။ Mog bagir bútoror kessú maincór hotá tará loi ekkán ciz buzá zar de ki hoilé, ကားနဲ့ ကုန်တင်ကားနဲ့ သွားတဲ့ အရပ်သားတွေကို သတ်တယ် ပစ်သတ်တယ်။ ကနန်းရှာဖို့ သွားတဲ့ လူတွေကို ပစ်သတ်တယ်။ အဲ့ဒါမျိုးတွေ လုပ်တယ် သူတို့က။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ သူတို့ကို ဘယ်လို ပြောချင်လဲဆိုတော့ အဲ့ဒါမျိုး မလုပ်ဖို့အတွက် တစ်ကမ္ဘာလုံးကိုပါ ကျွန်တော် ပြောချင်တယ်။ တစ်ကမ္ဘာမှာ ရှိတဲ့ မွတ်စလင် ကျွန်တော်တို့ အာရကန်နိုင်ငံတော် ထဲက ထွက်ပြေးသွားတဲ့ မွတ်စလင်ရယ် အလုပ်လုပ်ဖို့ သွားတဲ့ မွတ်စလင်ရယ် အကုန်ကို ကျွန်တော် ပြောချင်တာ။ သူတို့လို သူတို့ တစ်ခုလည်း လုပ်မပေးနိုင်တဲ့ အဖွဲ့အစည်းတွေကို အားမပေးဖို့အတွက် ကျွန်တော့်အနေနဲ့ ပြောလိုပါတယ်။ Ítara bout deri lóti yór kucíc gorédde international community re e cizzán accept gorá faibolla, ziyán niki ítara sára Rohingyalla honókkan solution nái. Ítarare legitimacy no de noile Rohingyalla solution nái. Mane ítarare accept gorá faibolla motamoti Rohingyalla solution lager hoilé Mog bagi ziyán hoór yían fúna foribó, Mog bagi ziyán hoór yían mana foribó, Mog bagiye Rohingyare zeilla gorí rakíbo hoór yíanore mana foribó hoódde cizzán, international community ókkolore ki gorá faibolla, accept gorá faibolla. Ín bade Rohingyalla ar honókkan solution nái hoódde cizzán accept gorá faibolla kucíc gorédde ítara deri ór. ARSA ဆိုစာရ အဖွဲ့သည် ကျွန်တော်တို့ ဒေသမှာ 2016 17 ကပါ မောင်တော ဘူးသီးတောင်မှာ ဝင်လို့ သူတို့ လှုပ်ရှားခဲ့ပါ။ လူပေါင်း ရာနဲ့ချီပြီး သူတို့ သတ်ဖြတ် စတင်ပါ။ ယခင် ယ အကြမ်းဖက်အဖွဲ့သည် လို့ ARSA တို့ ကြက လုပ်ခဲ့စာသည် ကျွန်တော်တို့မှာ ယ အရင် ဟောက်က ဆိုက တစ်မျိုး ခံစားရပါတယ်။ အော် သူတို့ ကြက တိုင်းပြည်အတွက် လုပ်နေခဲ့လား မသိ ဆိုပြီး ခံစား။ နောက်ဆုံးမှာ ကြက သူတို့ လူကို လူကောင်း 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 ဒီလို လိုက်လို့ ခွဲ ခဲ့တယ် လေး ခဲ့တယ် ပြန်ပေးဆွဲ ခဲ့တယ် ဆိုခါ ယုံကြည်မှု စာ တဖြည်းဖြည်း ကျဆင်း လာခဲ့ ပါ။ နောက်ဆုံး ခါ 2017 မှာ အားလုံး အလုံး စုံ ထွက်ပြေး ရပါ။ ယခင် ကျွန်တော်တို့ က တစ်မျိုး ထင် ခဲ့တယ်။ အော် သူတို့ ကြက လုပ်ခဲ့ လား မသိ ဆို။ နောက် ခါ ယုံကြည်မှု ကျ ပါ လိုက်လို့ 2024 မှာ သူတို့ ယ ARSA ဒီက စစ်ကောင်စီ နဲ့ ပူးပေါင်း လုပ် ပြီး စစ်ကောင်စီ က သူတို့ လက်နက် တပ်ဆင် ပေး စာသည် သူတို့ နဲ့ သံဓာတ် တပ် ခဲ့ စာသည် အစည်းအဝေး လုပ် ခဲ့ စာသည် ယခင် ခရစ်ယာန် မှာ ကျွန်တော် သိ လခါ စာ သူတို့ စာ ကျွန်တော်တို့ လူမျိုး ကို ကိုယ်စားပြု စာ မဟုတ် သူတို့ အကျိုးစီးပွား တစ်ခုတည်း ကို ကိုယ်စားပြု ပြီး သူတို့ ကြက လာ လို့ လုပ် ခဲ့ စာ ကျွန်တော် လူမျိုး ကို ကိုယ်စားပြု လို့ မဟုတ် ကျွန်တော် ကို ဒါ ကောင်းကျိုး လေး လုပ် ဖို့ အဖွဲ့အစည်း မဟုတ် လို့ ကျွန်တော် အနေနဲ့ ယုံကြည် ပါ။ Ítara kessú kessú endilla bideci agent ókkol use gorédde, hodún Rohingya agent banaibólla. Bideci agent use gorédde Rohingya agent banaibólla, ziyán zaga mainly buzá giyé ítarar hotáttun, ekkán óilde Bangladec kemor mazé, Bangladec kemor mazé endilla bideci agent ókkol di Rohingya kessú agent banaibó, ar arekkán zaga óilde Malaysiar mazé. Malaysiar mazé endilla bideci agent ókkol di Rohingyar kessú agent Malaysiar mazé banaibó ítara. ကျွန်တော်တို့ ကျတော့ ပထမ တည်း လက်မခံဘူး။ အခုလည်း သူတို့ ARSA ဆိုတော့ ကျွန်တော် လက်မခံဘူး။ မောင်တော ဘူးသီးတောင် သားတွေ လက်ခံတာ မဟုတ်ဘူး။ ARSA ဆိုပြီးတော့ နယ်မြေ ရှင်းလင်းတယ် ဆိုပြီးတော့ 2017 မှာ 2016 မှာ အခု ထွက်ကုန် ပြေးသွားပြီ။ ဒုက္ခ ပေးတာ ပဲ ရှိတယ်။ အကျိုး ရှိတယ်။ သူက စီးပွား လုပ်နေတာ ပဲ။ ကျွန်တော် မြင်တဲ့ စီးပွား လုပ်တာ ပဲ ကျွန်တော် မြင်တယ်။ Toi banadde kiyólla hoilé Mog bagir gaa gaibólla. Ítarar policy position ókkol din asé, ín gaa gaiyóre Rohingyar ki goríbolla, brainwash goríbolla. Toi añáráttu ehón time mazé beci careful táka foribó, endilla honóggua añára honókkan honóggua manúic dekí de en óile mottó añáráttu speak out gorá foribó, endilla Mog bagir side loiyóre hotá hoódde endilla dekí de en óile. Toi fúañti fúañti añáráttu arekkán ciz buzá foribó de kiyén hoilé, añára Rohingyattu Mogor fúañti Arkanor mazé hámaka táki fara foribó. Rohingya sára Moge Arkan Arkan banai no faribó, Rohingyaye Mog sára Arkanore Arkan banai no faribó. Añáráttu fúañti tahá zedda cici táki fara foribó, e time mazé Arkan bonibó de. Arkan e time mazé Arkan bonibó de. Kintu yían mani to uán no de, Mog bagi, Mog ókkol Rohingyar boss, Rohingya Mog ókkolor gulam. Endilla gorí tákibo de endilla no. Añára yar age endilla gorí táki, endilla gorí tákibo de en no. Añára gulamiyot, ki hoó, ítara din horin fúni fúni ítara añára Rohingya ókkolore marer, Rohingya añárar maiyafuain ókkolore ítara, ki hoó, rape gorer, ar añárar, ki hoó, mone hoó de endilla gorí solabar Rohingyar. Ítara ziyán hoó, yían Rohingyalla kanun bonedde. Endilla ekkán situation mazé añára zodi ki táki gorí gulam dhoilla gorí táki saidde óile añára ehóno daire táki farir, ere kessú nái. Ere añárar honikka ere Bangladecor kemor mazé ruker de en nái. Añára ehón daire mone hoó de endilla fiça hái hái, fiça háileyo hóbbare mari mari, ziyán hoór yían hóbbare mari mari, ehóno añára daire táki farir. Ín loi, te añára yían zodi accept gorí dile añárattú ar kessú gorá no forer. Ehón daire fiça hái hái ore, zibon bór ki hoó, gulamiyot zibon añára ehón gorí farir. Añára zodi ki uán saidde óile, kintu yían no, yían life no. Arekkán ciz añárattú buzí fara foredde kiyén hoilé, Mog bagiye Arkanoré kontrol goríbar agottún ítara Rohingyaré Rohingya hoiyóre hoiyé. Mog bagir zibá gón song asé Rohingyaré Rohingya hoi dhaikké. Kintu zettó mari dóri baade ekka ekka kontrol gorí farer, ekka ekka pawar aigiyói ítarar háte, baade Rohingya eksep gorár hotá félo. Ki hoó, Bengalit aigiyói de aigiyói, aró militari tor beci zulum gorá cúru gorí diyé Rohingyaré ítara. Toi añára ín beggúnore dekíle no deká fán gorí goríyore, ítarare óde óde hom bari mari mariyore, yían de solution no añáralla. Solution yían no, solution, añára solution hoilé ítaralloi fúañti táki fara, kintu ehón situation mazé añára Rohingyattu kessú nai. Ítaralloi kúd roi fari de añárattu kessú nai, literally nothing. Toi kessú no táileyó, añára te ítaralloiyóre fúañti fúbon gorí tákibolla sair, táha dadda cíci tákibolla sair, no saádde hontara, no saádde ítara. Ehón céñc ítarar bútore ana foredde, añárar bútore no. Añára de weakest, añárattu ehón honó power nai, honó kessú nai añárattún, honó ki nai. Ítaralloi kúd roi fari dile honókkan means nai añárattún. Toi means nai buli uán no de, añárattu gulami, gulam boni táka foribó, er daiyóre ítara din hori mani mani gulam boni táka foribó, yían no to. Zeddúr añárattún ki hoó, at least zeddúr power asé, insán to, insán mani to bout kessú gorí fare, zeddúr asé eddúr loi kucíc gorí añárattu za foribó, zeddúr fari, eddúr, zikkáttu fari, ekkáttu kucíc gorí añárattu gorát tá foribó, zat tá foribó. Añára no gorí de óile ítarar ín fúniyóre no fúni táki de óile, ki hoó, ziyán hoó yían mani mani soli de óile añára ehón zagi fari re, ehón zagi fari re añára. Toi final ekkán message onoralla, onorattu ekkán cis ehón beci, ki hoó, carefully observe gora foribó, ki hoile ehón Bangladecor kemot, yátoba Malaysiar mazé, yátoba ar oinno zagar mazé endilla Mog bagir side loiyóre honó Rohingya hotá hoódde noile onorattu beci careful táka foribó. Hás gorí ede agent ókkol use gora zar, let bout thiañ ókkol diyóre Rohingya agent banadde Mog bagir ikká gaibolla buliyóre. Onorattu cissan beci careful táka foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullah.